Iyako anana, bapak-bapak, ibu-ibu, de nassempajang, de nassempajang, de namadosa. Tapi ko tau balle ga de nassempajang, madosa itu. Iyako anana de nassempajang, naluru matu tama selleng, nadapi umur balleganna, de naselle iyaro sempajanna wettunna anana. Tapi ko tau ballega de nassempajang, naluru mainga matu, harus nulangi maneng sempajanna iyaro purae nasalai. Nasaba wajib, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Iyana parellunna laijappui siba madeceng, tega yaseng sara sah, tega yaseng sara wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma 'allimna bima yanfa'una, wanfa'na bima 'allamtana, wa zidna ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antas samiul alim. Bapak-bapak, ibu-ibu, sidang jamaah Maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena, kotopa kamasena lao ri idi maneng, gangkanna tu padangkasi pasilennerengngi parellu sempajang mangaribitta nasibawai berejama. Kotoro paimeng, salawat nennia salamakeng massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang senantiasa menjadi panutan kita dalam melaksanakan segala ibadah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuarei assideppu-deppungetta ri masigiewe engkai mancaji pakkasiwiang battoa, appalang maega ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna iye wettu mabbarakkae, upuminasai rampekki siddi pakkasiwiang battoa, iyanaritu tentang sempajatta, Kitabus Sholati, bab tentang sholat. Sebelumnya saya mohon maaf, engka ronnangnge bo pura upassadia tapi wallupaiwi. Bismillahirrahmanirrahim. Iyaro sampajangnge engka siaga eganna sewwa-sewwa parellu laijappui sibawa madeceng. Nasaba sampajangnge, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadai Nabitta, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Iyatu sampajangnge siddi fasilitas, siddi laleng kuammengngi sisumpuki sibawa Puang Allah Ta'ala. Makkedai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-shalah." Amala kaminang pertama riparessa matti ri esso ri munrinna i Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajatta. Gangkanna siddi jama-jama battoa ri seseta, ri sesena Puang Allah Ta'ala, yako engkaki majeppui siba madeceng ri tujunna hala-hala'na sempajangnge. Nasaba iyanaro laleng sisumpuki siba Puang Allah Ta'ala, iyatonaro matti kaminang pertama iparessa yako tamaki ri caluri'na kiburu'e. Gangkanna ri lalenna kitta'e, ri lalenna kitta-kitta fikkie, iyatu jo hala-hala'na sempajangnge, pertama ibicara, mappammulai aga ipake majjenne, pekko bateta mappepaccing, pekko bateta paccingi aleta, anrotta, sibawa sempajatta. Gangkanna ri tujunna di dalam kesempatan yang penuh berkah ini, upuminasai rampekki dua tellu passalenna sempajangnge. Nomoro siddi, iyaro sempajangnge ri lalenna kitta'e makkedai, aqwalun wa af'alun. Werekkada nennia pangkaukeng. Makhsusatin, yarega bisyurutin. Werekkada tertentu, pangkaukeng tertentu, muftatihatun bitakbiri, ipammulai nasaba takabbere, mukhtatimatun bitaslimi, ditutup dengan memberi salam, yarega gilikki lao kanan, nappa lao kiri sambil memberi salam. Makkedai sesanna tau panritata, magi nakkeda ukkoro bitaslimi, nasaba engka isyarat pangkaukeng. Cobanna werekkadami bang okkoro makkedami muftatimatum bissalam, ditutup dengan salam, tapi makkedai taslim, ada isyarat kata kerja yarega pangkaukeng ri tujunna iyaro werekkadaero. Gangkanna makkedai sesanna tau panritata, detu najaji kutu massempajang tu makkeda bammi, "Assalamu alaikum," ko itutu i sempajangnge, na de natu giling lao kanan. Harus makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyanaro siddi syarat nakkeda okkoro at-taslim, de nakkeda assalam. Magi toi nakkeda bitakbir, bitakbir. Engka to isyarat okkoro makkeda, engka to tu pangkaukeng okkoro. De nakkeda bammi tauwe Allahu Akbar, tapi yakkapa limae najaji. Nah, gangkanna makkedai at-takbir. De nakkeda bammi muftatihatum bi Allahu Akbar, tapi makkedai bitakbir. Dengan isyarat ada pangkaukeng ri lalenna. Jaji iyaro sempajangnge werekkada pangkaukeng tertentu yang diawali dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan taslim. Itu pengertian salat. Di dalam fikih, setiap pakkasiwiang melo nacarita ri lalenna kitta'e, engka riaseng syarat, engka to riaseng rukun. Tega yaseng syarat, tega to yaseng rukun. Iyaro syara'e sibawa rukungnge harus engka, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus engka. Appanna natetta siddi syara'na yarega rukunna, maka sempajatta dinyatakan batal menurut fikih. Nigi-nigi tau massempajang na de' najjenne', de' naassa sempajanna. Nigi-nigi tau massempajang na de' natutui auratna, maka dia meninggalkan salah satu syarat sah salat. Gangkanna tungka-tungka pakkasiwiang engka syaratna, engka rukunna. Iyaro syaratte, bapak-bapak, ibu-ibu, sewwa-sewwa ipapole, harus ipapole sebelum tamaki ri pakkasiwiangnge. Iyako rukun, ri lalenna iyaro pakkasiwiangnge harus ipapole. Sesuatu yang harus dilakukan sebelum melakukan suatu ibadah, iyasengngi syarat. Sesuatu yang dilakukan dalam melakukan suatu ibadah, iyasengngi rukun, yarega rokong. Nah. Engka to yaseng sunna, ega tosi yaseng sunna. Iyaro sunnae, bapak-bapak, ibu-ibu, engka mattapping, engka to ri lalenna pakkasiwiangnge. Tega iyaro mattapping? Sebelum kita melakukan suatu ibadah ada sunnah. Di dalam ibadah itu ada sunnah. Setelah melakukan ibadah juga ada sunnah. Nah, ada sunnah. Iyami ko syarat dan rukun harus ada. Iyako sunnah, nah, apabila dilakukan, maka kita mendapatkan pahala tambahan. Apabila rukun dan syarat ditinggalkan, maka ibadah kita tidak dinyatakan sah menurut agama. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro sempajangnge dua syaratna. Engka syarat wajib, engka to syarat sah. Tega yaseng syarat wajib? Iyanaritu syarat yang harus dipenuhi sebelum salat itu diwajibkan. Jadi, iyapa naiwajikeng tauwe massempajang, yako napapole iye syarat wajib ewe. Nomoro siddi iyanaritu asellengetta. Nomoro dua, berakal. Nomoro tellu iyanaritu balik. Balik. Jaji ko tania selleng, dero namadosa ko de nassempajang. Tanaiki gare. Nasaba de nawajib. Na iyaro tellae parellu, yako ilakukangngi, maka kita mendapatkan pahala, kalau ditinggalkan, berdosa. Na iyaro wajib ero ri sesena sellengnge, magani pale kapere'e. Iyaro tania selleng, bapak-bapak, ibu-ibu. Kadai tu panritata, engka dua pendapatna pattaro adana. Nomoro siddi makkedai iyaro orang non muslim tetap diwajibkan, diperintahkan untuk sholat dengan syarat, tatambai syaratna, harus masuk Islam, harus masuk Islam. Jaji, de to tu nawedding makkadaki, oh, berarti ko taniaki, depa tu pura masyahada, berarti dero natu madosa ko de tu massempajang, nasaba de nawajikangngi. Iyako dena tu tama selleng, bapak-bapak, ibu-ibu, dua ni syarat tattang. Nomoro siddi, dena tu massempajang. Nomoro dua, de tona nailolongeng asellengengnge. Yang kedua iyanaritu balik. Tega yaseng balik? Iyaro tellae balik, menurut sesanna tau panritata, diukur dari kebiasaan setiap masyarakat. Pendapat yang masyhur menurut Imam Syafi'i itu umur antara 9 tahun sampai 15 tahun. Nah, iyaro anre gurutta Imam Syafi'i nalengngi umuru makkoro, kommangngi makessingngi la yukkuru. Warekki ciddi contoh. Iyaro tanra-tanrana ballegae ri sesena buranewe mimpi basah. Menre caridona. Berubani saddanna. Iyako engka anana depa nadapi 9 taung umuru'na. Depa nadapi 9 taung umuru'na, bapak-bapak, ibu-ibu. Takko mimpi basa mani. Makkedai anre gurutta, sesaro, depa tu naballega. Nasaba depa nadapi 9 taung umuru'na. Tapi ko engka anana nadapini 15 taung umuru'na, na depa namimpi basa, ballegani. Nasaba naratteni umur maksimal usia balig. Makkoro bapak. Engka makkunrai nappai 6 taung umuru'na. Nasenni alena haid. Apakah dia sudah balig? Depa bapak-bapak, ibu-ibu, nasaba iyawana mopa 9 taung umuru'na. Tapi engka makkunrai depa nahaid, nadapi 15 taung umuru'na, maka dia sudah baligah. Dia sudah balig. Jadi, iyaro anre gurutta Imam Syafi'i nalekki batasan, yako depa nadapi iye namompo ciri-cirinna iyaro ballega ero, berarti depa tu naballega. Tapi ko nadapi iye angka maksimal umur yang ditetapkan oleh anre gurutta ro Imam Syafi'i, na depi gaga iyaro alama ero, tette'ni ballega. Magi nakkoro bapak-bapak, ibu-ibu? Nasaba engka siddi dua tau de nengka namimpi basa, engka siaga eganna tau de naalami tellae haid, gangkanna ko nadapi 15 umuru'na na depa namimpi basa, depa nabaruba suarana, depa nenre caridona, maka dia sudah tetap dinyatakan balig. Tapi ko engka anana yawana 9 taungnge, berubani saddanna, menre'ni caridona, nappai umuru'na 5 taung, depa nayaseng ballega bapak-bapak, ibu-ibu. Namo tomani engka iyaro tanra-tanra ero. Nasaba engka tu yaseng tanra-tanra, engka to yaseng saba. Iyaro tanra-tanra ero, dena iya manenna tanra-tanra e ko engkai natujuni, ballegani. Tapi iyako saba, bapak-bapak, ibu-ibu, iya nengka, iya nengka engka toi, iya nengka engka toi. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to yaseng tamyiz. Iyaro balig'ero syarat wajib. Iyaro tamyizero syarat sah. Tega yaseng tamyiz, bapak-bapak, ibu-ibu? Dia sudah bisa membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Weddinni manre cadiddi. Wedding toni nabedakang makkeda iye makanja'e, iye maja'e. Engka anana depa naballega, depa naballega, bapak-bapak, ibu-ibu. Nappai 7 taung umuru'na, berarti depa nawajikang sempajang. Tapi dia sudah tamyiz, maccani manre cadiddi, maccani mabbajaju. Yako yalengngi lilin laisuro karawe, nakkadai ciaka, Bapak, mapella iyatu lilingnge. Dena namelo karawai ko yalengngi lilin tuo, yarega ipassadiangengngi konde-konde sibawa tai bembe, napitte iyaro konde-konde nanre, berarti dia sudah membedakan mana yang baik, mana yang buruk. Maka dia tidak diwajibkan salat karena belum balig, tapi apabila dia salat, maka salatnya sudah dinyatakan sah. Nah, iyaro ballegae syarat wajib, iyaro tamyizero syarat sah salat. Nah, iyako anana, bapak-bapak, ibu-ibu, de nassempajang, de nassempajang, de namadosa. Tapi ko tau ballega de nassempajang, madosa itu. Iyako anana de nassempajang, naluru matu tama selleng, nadapi umur balleganna, de naselle iyaro sempajanna wettunna anana. Tapi ko tau ballega de nassempajang, naluru mainga matu, harus nulangi maneng sempajanna iyaro purae nasalai. Nasaba wajib, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Iyana parellunna laijappui siba madeceng, tega yaseng sara' sah, tega yaseng sara wajib. Bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang ketiga syarat wajib itu berakal. Tega yaseng berakal. Kadai Nabitta Nabi Muhammad, tana sare pammase nennia salamakeng, "Rufi'al qalamu an salasin." Detu nayokireng dosana tellu rupanna tau. Nomoro siddi, annaimu hatta yastaiqaza, tau matinroe lettu moto. Wassabiyu hatta yabalugha, ananae lettu ballega. Wal majnuna hatta yafiqa, atau al mughma alaihi hatta yafiqa, iyanaritu tau lappae akkalanna lettu mainga pemeng. Jadi tellu sewa-sewa, de nakennaki tu parenta, de to nakennaki dosa. Yako matinroki, sibawa ko anak-anakki, sibawa ko lanynyai akkalengnge, lanynyai akkalengnge. Aga perbedaanna, bapak-bapak, ibu-ibu? Yako tau lanynya akkalenna, naluru mainga, massempajangi, massempajangi. Bara'na. Beda nang ero anana'e ko nasalai sempajanna, de nakadai sempajanna, de nakadai. Iyami ko tau matinro, tau matinro jolo. Matinroki, anggaplah majajai tasedding, matinroki pura assara. Iyapa toto, macawe'ni subuh. Berarti labai mangaribi to? Labai mangaribi. Cobanna anak-anak mopi, cobanna anak-anak mopi, de takada iyaro nange sempajatta. Tapi karena ballegani, lanynya'mi akkalatta, nasaba matinroki, detu matinro, matinroki, gangkanna harus isellennang ero sempajang mangaribitta sibawa sempajang isya, laikada yasenna. Aja tatinro anak-anak. Hah? Yako anak-anak matinro namu pura mangaribi lettu baja ele nappa moto, detu nakkada sempajang. Engka kamma ko matinro anak-anak. Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ko tu takkalupa. Takkalupaki. Loki bottingnge nasaba mareppaki. Iya manatu maringngerang, pura mani assara, Allah, depa wassempajang loro. Akkadaki, ai, labani wettunna aja natu massempajang. Ai, de. Harus sikada. Harus sikada, bapak-bapak ini. Harus sikada. Yang kedua, ko tu malasa. Malasaki. Malasaki bara'na, de narulle majjenne'e. Yarega bosi loppoi. Harus toki massempajang. Cuma bedana sempajanna tau malasae siba tau madecengnge, yako tau malasae massempajang gangka nullewe. Ka tau de nakasi nulle moto'e. De nanulle tettongnge. Maka massempajang tudangngi, sempajang tudangngi. De nanulle tudangnge, massempajang liwui. De nanulle pakedoi limanna, de nulle pakedoi anganna, massempajang isyarat iyasenna. Iyaro tau malasae. Jaji detu gaga laleng bapak-bapak, ibu-ibu. Ko natujuni syarat wajib salat, syarat wajib salat, detu gaga laleng detu massempajang. Tasakkai makkada malasa-lasa naro, ai de nawassempajang, ai de. Makkedai Puang Allah Ta'ala, yako de mulle tettongnge tudakko, yako de mulle tudangnge liwuko, yako de mulle massempajang liwu, assempajang isyaratko, ko de mulle massempajang isyarat, assempajang tu. Bapak, Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engkami tau malasa itu iwerengngi aga senna keringanan, namanya rukhsah. Bara'na malasaki, de'na narulle tokkong ellau majjenne. Ekkadai to panritata, yako masussaki lao majjenne, de to gaga pajjenneki, de'na marigaga majjenneki koloroi, tala toni assara'e. Ko masussaki majjenne, ijamai asenna, tapi de'na ikassara, de'na ikassara. Tega yaseng ijama, de'na ikassara ko tu malasa. Ijamai sempajatta, tapi de'na itappe. Ka maderri tu ko loki Juppandang, leppaki massempajang, ipasijamai, laitappe toi. Yako tu malasa, de tu mattappe. Majjamami asenna. Massempajang loroki jo patanrakang. Nappa massempajang assaraki sipatanrakang. Sempajang mangaribiki tellunrakang, massempajang issaki sipatanrakang. Iyami sempajang subuh de'na wedding ijama. Degaga pasanganna ijama. Yako engka pasijama i subuh sibawa isse. De tu napasijama, napasijemmumi. Ya, karo hayu. Yang kedua, engka to yaseng syarat sah. Tega yaseng syarat sah, bapak-bapak, ibu-ibu? Iyanaritu syarat yang harus dipenuhi agar salat kita menjadi sah. Iyapa naassa sempajanna siddie umma'na Nabi Muhammad, yako napapole iye syarat-syarat sae. Nomoro siddi. Nomoro siddi. Iyanaritu berdiri. Berdiri. Nasaba kadai Nabitta napodangi iyaro massempajang rotae, ka sahaba'na Nabitta massempajang, katellui iteggo, katellui iteggo, tilai suro mulangi. Nakkadaro lapong sahaba, "Makkomiro ya wissengnge, surona Allahu Ta'ala tapagguruka." Nakkada Nabitta, "Idza qumta ila sholati, fakum, tsumma fakabbir." Makkada Nabitta, "Tattokko, nappa takabbere." Berarti rukungi iyaro tattongngero. Dengan syarat, engka syaratna. Jadi namotu tassiddi rukung, wedding to jaji engka syaratna. Tega aga syaratna? Yullei. Nah, ko de narulle tattongnge, de narukung ri seseta. Yako de narulle tudangnge, de narukung ri seseta tudang. Apalagi tettong. Kadai Nabitta, "Yako melo kombo massempajang, pakassingi tettommu nappa ko takabbere." Napodangi ernange ro sahaba'na ipaggurue massempajang. Karena makkadai tu panritata, iyatu tettongnge, bapak-bapak, ibu-ibu, termasuk i rukunna sempajangnge bagi yang mampu. Bagi yang mampu. Nomor dua, singkat-singkat nih. Menghadap kiblat. Menghadap kiblat. Mangolo kegaki jadi massempajang? Hah? Mangolo wattaki? Yako kero massere tauwe, mangolo lautangi? Hah? Yako kero te wattanna Ka'bah, mangolo timorangi? Hah? Jadi mangolo kegaki massempajang? Mangolo loki kiblat e. Magi nayaseng kiblat iyaro Ka'bah ero? Nasaba mangolo lokkoki ro massempajang. Nayasengngi kiblat. Ri sesena tau macawe e ri Ka'bah e, okkoki lalenna Masjidil Haram, rukungi ri seseta, ko ilalennaki Masjidil Haram, pangolo manengngi aleleta ri Ka'bah e. Bara'na engka ero Ka'bah ero, massagi empa e. Iye watakkaleta harus mangolokko maneng Ka'bah e. De najaji makkoki cedde, makkada iyana iya akkanangnge upangolo lokko Ka'bah e. De najaji, harus seluruh. Iye arote, tappate, mangolo lokkoki Ka'bah e. Rukungngi, yakokkoki lalenna Masjidil Haram yarega yitai Ka'bah e. Maka tega ukurang wajah sibawa dada. Aja takkada, ai makkadami tauwe mangolo lokkoki Ka'bah e, iyaro tellae mangolo tappami, makkoi massempajangnge. Nah, de najaji bahwa aroe dan wajah harus menghadap Ka'bah. Yakokkoki sekitaran Ka'bah. Iyami ako mabelaki, ko mabelaki, duani pattaro adana tau panritata. Nomoro siddi, mangolo lokkoki Ka'bah. Yasengngi al-wajhu. Al-wajhu. Nomoro dua, di sisi Mekah. Di sisi Mekah. Jadi dua. Engka sesana tau panritata makkeda, "De namo mabela ko, harus ko mangolo lokko Ka'bah, namo to mani de na persis, mo de na persis." Iyaro kang nange ko mangolo lokkoki Ka'bah, na de na pas-pas nange ro kokkoki ilalanna seputaran Ka'bah itu, maka de nassa sempajatta. Tapi ko mabela-belaki namo mangolo lomi okko Ka'bah, assa toni. Maksudna namo iperkirakanmi dengan segala ijtihad yang kita miliki, makkedai tau accata, yako mangolo wattanno okko Indonesia, insya Allah mangolo lono tu ko Ka'bah, namo to mani de na persis ladde. Mo to mani de na persis ladde. Kadai pendapat yang kedua, ai de, yang penting mangolo lokko ko Makkah. Yako mangolo lono ko Makkah assani. Nah, itu di sisi orang-orang yang jauh dari putaran Ka'bah, bapak-bapak, ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali, nah, engka si kecualinna. Nomor siddi, ya, orang-orang yang mengadakan perjalanan dan kendaraannya tidak boleh dikasih singgah, maka dia boleh tidak menghadap kiblat. Pada-padanna ko makkapalaki lao Jakarta, kapala waeki, arega makkapala luttuki, namo dena tu mangolo lokko Ka'bah. Nasaba kadai Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecuali orang yang mengadakan perjalanan atau mengendarai. Tapi makkokkoe kan manyameng tu leppang. Toh? Yako weddingi leppang. Iyamiro pesawat ero sibawa kapala wae, de najaji. Makkeda podangi jo sopiri e napangolo lokko i Ka'bah e kapala wae natu massempajang. Ai detto. Detto. Yarega makkapala luttuki. De naweddingi roba posisi, de naweddingi roba posisi. Maka detto namaka makkeda podangi jo pilo e napangolo yawai. Nasaba okkoki Ka'bah memang ngolo massempajang, podangi jo napalo yawai kapala e, de najaji bapak-bapak ibu-ibu. Angkanna makkedai Nabitta, de namarigaga ri sesena tau mengadakan perjalanan yang jauh, naiyaro kendaraanna ro de nawedding uzuri untuk menghadap kiblat, maka tidak apa-apa dia tidak menghadap kiblat. Yapu mintu makkokkoe manyameng bapak-bapak ibu-ibu. Mangotoki, wedding tu leppang massempajang. Iyamiro kendaraan yang tidak bisa dikasih singgah, bapak-bapak, ibu-ibu, harus kita menghadap kiblat. Yang ketiga, iyanaritu satrul aurah, menutup aurat, menutup aurat. Tega yaseng menutup aurat? Kada itu panritata menutupi warna kulit, warna kulit. Jadi taddampengika idi makkunraie, de tu naweddikki massali sapa ko mabbajai olita ilaleng, de nawedding. Nah, de nawedding. Makkotoro paimeng idi aroanewe harus juga menutup aurat. Menutup. Baik dalam keadaan gelap maupun dalam keadaan terang. Makkedakaki mapettammo, detto gaga tau mitaka. De nawedding. Harus menutup aurat. Arega makkedaki, ai, aga je wala mabbajaju na, nita maneng Puang Allah Ta'ala, namo lao tutu. Hah? Tettai, niga je tatutukang, ko massampajaki Puang Allah Ta'ala tatutukang tabbajaju. Ai de, nita maneng Puang Allah Ta'ala. Magi naisuroki bapak-bapak, ibu-ibu, nasaba makkedai Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng, de na assa sampajanna tau ballegae lettu natutui auratna, bapak-bapak, ibu-ibu. Kada Nabitta tau nasare pammase nennia asalamakeng, de na assa sampajatta lettu tatutu auratta. Tega auratna buranewe? Mappamulai pusita lettu yawana uttuta. Assani. Tapi tingngerangi engka to tu yaseng adab-adab salat. Adab-adab salat. Engka sahaba'na Nabitta massempajang, mallipa'mi, massengkongi yase'na posina, nappa mallipa lettu yawana uttuna massempajanni. Sempajang. Nasaba meloi pitangngi tauwe munri makkada iyami uratna aronewe, de to nakkada iyana sempajang kaminang makessingnge, de. Melomi mappitangngi makkada sitongeng-tongenna tu auratna aronewe, mappammulai posina lettu uttuna. Lisukaki bolata makkada-makkedai Ustaz Kamil. Namo massengko-sengkomi massempajang, de bapak-bapak, ibu-ibu. Tapikkiriki gare ko loki menghadap, ko loki siruntu Pak Bupati, tu massengko-sengkomi. Aga kira-kira nasa Pak Bupati, kira-kira narempaki songko. Kada aga tu? Hah? Apalagi ya Puang Allah Ta'ala, bapak-bapak, ibu-ibu. Maka kita harus, alhamdulillahi rabbil alamin, idi tau Indonesia e, salut ladde ka mitaki. Deje natutu bangnge auratna, malah napitte-pitte jajunna iyaro kaminang mapaccingnge, terutama ko melloi majjuma siba malleppe. Ha? Iyapa nakalangi ko barui, iyapa nakalangi ko warna putih, nasaba maradai lao ri sesena pakkasiwiangnge, bapak-bapak, ibu-ibu. Iyaro ara'e makkunrai ko massempajang, taroni ucarita. Iyaro ara'e ko majjilba'ni, tattutu manenni watakkalena makkunrai majjilba-jilba'mi. Massempajanni, bapak-bapak, ibu-ibu, mabbaju biasami. Massempajanni, iyana tattutumo iyaro auratna kecuali tangan dan wajah. Makkunrenna ara'e massempajanni. Yako tau Indonesia de nakalangi ko de nassali sapa. Hah? Padahal sitongenna weddingniro. Nah, ini menunjukkan penghargaan kita terhadap ibadah, bapak-bapak, ibu-ibu. Ucarita tokki, iyaro ara'e ko massempajangngi. Meka caritaki kanjana tau Indonesia e. Tasakkai makkada okko ero jumpa asallangnge, makanja'ni batena, dewa kada maja, tapi makanja'pi bateta. Iyaro ara'e ko massempajangngi noni HP-na, bapak-bapak, ibu-ibu. Nala ko kantong na makko napa napaddahe. Yapo idi tu depa tu massempajangngi paddahe memenni. Nasaba engka taroki okkoro. Iyako ara'e nala sara, napassu ko kantonna. Yarega mattangangngi mamakkoe. Nalaimi, nasorongi, nappa napakassingi. Anunna, yako idi, ai, yappemmalianni je makkero. Bapak-bapak. Onro ladde'na ro idi pakaraja sempajangngi, bapak-bapak. Selanjutnya, iyanaritu kafful akli. Manassani ye me. Yako tu massempajang, sara-sarana sempajangnge, de nawedding tu manre ko tu massempajang. To, manassani to? Kecuali engka sesa-sesa nanre ko isitta bara'na puraki manre tu lao massempajang, tappa messu mani ko timutta. Tammagi arega tapassui. Hah? Taddampengka. Ko tattungkai memma'i, tattungkai memma'i. Berarti de nassa sempajatta. Tapi ko tapassui, assa sempajatta. Tapi nalolongi lendir tanpa disengaja. Tappa makkedaki Allahu Akbar, wetta matoi. Nah, maka itu tidak apa-apa. Salat kita tetap sah. Nah, jadi de naweddikki manre, detto naweddikki minung. Yapomi wettutta anak-anak tu, maderri yako sujui tauwe ko ramalangnge, ipakoi sali sapae, nappaki manre laleng. Nah, to. Selanjutnya, kafful fi'li, gerakan. Nah, ini gerakan ini nomor siddi kada itu panritata Gerakan. Tega yaseng gerakan? Tega yaseng gerakan? Nomor satu, yang membatalkan salat adalah gerakan yang banyak. Taddampengka. Gerakan yang banyak. Tega yaseng gerakan yang banyak? Yakko massempajakka, upakedo indo jarikku makkoe. Apakah ini termasuk gerakan? Nah, gerakan. Kalau wakka limakku makkoe, termasuk gerakan atau tidak? Nah, termasuk gerakan. Yakko lao bampai nyamuk e makkoe, siaga gerakan iyaro? Siaga gerakan? Yakko makkedaki nak gerakan iye, berarti tellu gerakan iye nange, siddi, dua, tellu. Tellu. Kadai tu panritata, gerakan yang membatalkan salat nomor satu. Apabila gerakan itu jenis dari gerakan salat, apabila gerakan itu walaupun cuma satu, maka salatnya dinyatakan batal. Barakna, sujuki, siddi gerakan to, tellae sujud. Iyaro tellae sujud, makoki. Nappa menre pemeng. Siddi gerakan sempajang ero. Makkedaki nang ero nomor siddi, telluni gerakan ero, nasaba siddi, dua, tellu. Telluni to. Makkedai to panritata, namo ciddimi gerakan, yakko gerakan itu adalah jenis dari gerakan salat, maka itu membatalkan salat. Misalna engka tau sujud ekka tellu. Kan seharusna ekka dua mi, natambai ciddi sujudna. Berarti gerakan itu membatalkan salat. Massituru toi tu panritata makkeda, gerakan yang ringan tidak membatalkan salat. Misalna, massempajaki, tappa giling meni makkoe. Nappa lisu pemeng. Siagani gerakan ero? Kadai tu panritata, namo mega ko gerakan itu yasira, cedde mi, yasengngi gerakan cedde, ketau massempajang. Bismillahirrahmanirrahim, tita limakku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kadai tu panritata, kalau itu tidak disengaja, gerakan refleks, maka itu tidak membatalkan salat. Namo mega. Nomor dua, gerakan yang berturut-turut tiga kali. Berturut-turut tiga kali. Tega siasa berturut-turut? Yakko tappolo-poloi bapak-bapak, ibu-ibu, maka tidak dikatakan berturut-turut. Barakna engka tau massempajang, Allahu Akbar. Okkoi tangngae. Engkai amma'ta makkatto-katto. Taddampengka, anak pesantren aja ro maderri wale contoh. Engkai amma'ta makkatto-katto. Anak-anak itu wajib menjawab salam. Wajib menjawab salam. Makana ko massempajaki nengka tau mabbere selleng, engka tau makkeda, engka pendapatna tau panritata makkeda dijawab dengan menggerakkan tangan seperti ini. Berarti itu namanya menjawab salam. Riolo bapak-bapak, ibu-ibu, wettunna massempajang mopa te bunga, ipagguru te massempajang. Nabitta ko massempajangi, dena marigaga tauwe riolo ko massempajangi, Allahu Akbar, tappa engka tau barasingeng. Asing, makkedaki, "Yarhamkumullah." Dena marigaga. Biasa ro. Tapi makkokko dena nawedding, makkeda Nabitta, dena nawedding te maccarita ko massempajangi, dena nawedding kedo dengan gerakan yang tidak berturut-turut tiga kali. Walekinna contoh nangero, engka tau makkatto-katto. Aga tapitte idi? Makkeda itu panritata, maka dia jalan dengan teratur. Jongkai cica, siddi. Leppangi cinampa, dua, tellu. Nappa tabukka tangae. Tapaterru sempajatta. Ya? Itu namanya tiga berturut-turut. Tiga berturut-turut. Tapi dipisahkan dengan singgah sejenak. Itappai, maka itu namanya tidak berturut-turut. Itu namanya tidak berturut-turut. Tidak membatalkan salat. Tidak membatalkan apabila dibutuhkan. Taddampengka, apabila dibutuhkan. Engka tau massempajang, engka tau makkatto-katto, tappa jokka bami lokoro. Tidak beraturan, maka itu membatalkan salat karena tidak ada jeda, tidak ada jeda. Tapahani batteku, Bapak Ibu? Tapahang maksudku? Nabitta engka nengka massempajangngi, nakokkongi appona. Nakokkongi appona. Nakokkongi. Yako melo i roko, napalenna i jolo, nappa kembali ke gerakan salat, nappa roko. Roko. Nappa makkeda Nabitta, nappa sujud. Bangkit dari sujud, yang kedua, nalasi pe mangapur nakokkongi nasaba terri. Nah, ini yang diambil dalil oleh ulama kita bahwa namo mega gerakangnge, yako detto naisengaja dan dibutuhkan dan tidak berturut-turut tiga kali, maksudnya ada jeda, nah, itu tidak membatalkan salat. Iyanaro nangero ara'e namacapa. Yako massempajangi nangero, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Selanjutnya, kaful kalam. De naweddikki maccarita. Tega yaseng carita. Kada itu panritata, namo isyarat mi ko ipahangi de to nawedding. Karena massempajakki, engka nana marukka tappa makoki. Nah, itu membatalkan salat. Apalagi ko makkadaki diam atau jangan ribut. Nah, tidak boleh. Nah, yako massempajakki. Jadi bicara itu walaupun dibutuhkan tidak boleh dalam salat. Tapi gerakan kalau dibutuhkan dan tidak terhindarkan, nah, maka itu tidak membatalkan salat. Meloki sujud bapak-bapak ibu. Pas okoro sidappena sujud e, engka te cicca. Te cicca itu najis. Maka tidak apa-apa kita menggerak menghindar. Menggerak menghindar. Takabbereki, tappa engka te cicca. Kennai limata. Purani pakko depa nalagga. Nah. Nah, maka tidak apa-apa kita kasih begini baru salat kembali. Iyami, engka te cicca aku, engka to te cicca aku. Okko de gaga. De namelo kedo, pokokna harus sesuai perintah. Oh, sujud okko te cicca, nakenna najis. Nah, maka boleh kita bergerak ke samping. Nah, dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Matangaki massempajang, tappa engka anakta ero madenni ero, tete wase-wase, mebbampai televisie. Nah, makkadaki kapang, "Wah, tidak, ulabbirangi puakku naiya televisiku." Oh, nah, itu dibutuhkan, namanya dibutuhkan. Maka boleh kita singgah sejenak salat, mengambil benda itu, nah, baru kita pegang supaya tidak merusak TV. Aja takkada, "De nawedding takkedo-kedo." Nah, itu namanya dibutuhkan, Bapak-bapak, Ibu-ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, purani nange kaful kalam, tidak boleh berbicara. Kaful fi'li, tidak boleh menambah gerakan yang tidak dibutuhkan atau berturut-turut tiga kali atau tanpa jeda. Kemudian, aga siro? Berbicara sudah. Berbicara, namo dengan isyarat juga tidak dibenarkan. Dengan isyarat. Walaupun itu cuma satu huruf, kalau dipahami, nah, juga termasuk membatalkan salat. Saya kira itu dulu beberapa hal syarat sahnya salat. Oh, yang terakhir sekali nangero, suci dari hadas dan najis, baik badan, pakaian, dan tempat. Badan, pakaian, dan tempat. Makkeda Nabitta, "La salata liman la wudu'a lah." De naassa sampajanna ri sesena tau de naassa jenne'na. Nah, naassa jenne'na. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Ini Pak Ustaz, maaf. Iya, Pak. Iku iyaro, Pak, semoga sampai lagi. Masa iyaro, makrukah. Ya. Iya. Iya, iya. Iya. Tania salatta. Tette sessampajatta. Nasaba itu tidak terhindarkan namanya. Meki mamparangi detto najaji. Detto najaji. Nah, makanya perlu dipahami makkada sitongeng-tongenna tu magiro Nabitta napodangi sahaba'na makkada, "Yako purako manre lasuna, aja najo mulao masigi e. Aja najo mulao masigi." Magi nasaba natengi iganggu sidappeta tauwe massempajang. Nasaba iyaro ara'e ko manre lasuna bapak-bapak, ibu-ibu, de napada idi, makkada inasu jolo, iwatte-watte jolo nappa yanre, yako alena natobang mako. Ko manre lasuna. Lasuna pute togi ha, lasuna cella togi ha, natobammi. Jadi ara'e tu ko manre roti, napakko bammi lamba ce aga ko me, natobang. Makkada Nabitta, aja na jolo, yapo idi tu. Massika gigi ni, magani ko meki lao massempajang dan lain sebagainya, lain sebagainya. Itu hikmahnya. Malah sesanna to panritata makkada, iyaro idi mamungnge ko massempajakki, desa namarigaga taccio ri Pu Imang, tapi aja natapassi saddatta. Nah, aja natapassi saddatta. Iya. Aja natapassi saddatta nasaba mengganggu orang-orang di samping kita. Nasaba iyaro Nabitta maladde nacacca iganggu tae massempajang. Gangkanna makkedai sesanna pappikkie, engka tu maderri napagguruakki ustazta makkeda, yako massabboki, massabboki to, massabboki. Naimonriki monro, nasuroki kabbi iyaro tae yolo to. Yako napahangi, ko ikabbi, yako de nasoro, aja natabampa sipemang. Tassempajang moni nasaba magi taganggu te massempajang. Kadai sesana pappikkie, sikanja-kanjana takabbereki jolo, takabbereki jolo. Nappa takabbi nasaba magai maladde'i rota'na tau saliweng sempajangnge ganggui massempajang tauwe, naiya tau massempajangnge ganggui passempajangnge. Maladde'i rota'na ko saliweng sempajakki. Nasitongenna ko ipakoi tauwe ko massangangngi massempajang, sebenarnya itu mengganggu. Kada itu panritata bare dena maladde bateta magganggu, assempajang toki jolo, nappa taganggu. Nasaba megai dosana tau de nassempajang, ganggui tau massempajangnge, naiya tau massempajangnge ganggui passempajangnge. Tapaha garo masuk kuro. Makkedai pappikkie, pittei akhaffud dararain, yang paling sedikit mudaratnya. Hah? Toh? Jadi, taddampengengka, yako purani takabbi cicang, na de mopa nasoro, aja na takabbi ekka dua nasaba ekka dua ni tu taganggu. Ekka dua ni taganggu. Sitonga-tonganna ro kanjana, nangero, yako meloki pale kabbi, takabbereki jo, nappa takabbi. Takabbereki jo, nappa takabbi. Iya. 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 Hah? Itu. Iya. Iya, iya. Sebenarnya tidak membatalkan salat karena itu bukan makanan. Itu bukan makanan, itu air liur. Air liur. Yang dianggap makanan itu, misalnya massempajaki, namo mappuasaki, ko takko tamai iyaro aga asenna landire ro, landire, biasana mangemmaki tappa engka tama, Itu tidak membatalkan puasa dan tidak membatalkan sholat, bapak-bapak, ibu-ibu. Iyami ko tapasipulungi nappa temma, itu membatalkan. Iya, membatalkan. Tapi ko dena yattungka, dena yattungka, bapak-bapak, ibu-ibu, itu ya tidak membatalkan. Saya kira itu ya. Iya. Kan namanya kita wajib ke masjid. Kalau dia ke masjid, selalu ikut anaknya. Iya. Sedangkan anaknya selalu mengaji, bagaimana kira-kira? Makkedai Nabitta, de nawedding yatteng ana'e lao masigi'e. Nah, isuromi mamparangi ko marukkai. Isuromi mamparangi ko marukkai. Jadi, sitonga-tonganna tu, de nawedding yatteng ana'e lao masigi'e. Isuromi mamparangi ko marukkai. Tapi ko mattengngangi massempajang, de to nawedding yamparang. Nah, iyami na masalah ko tomatoanna marukka. Ya, ko anana'e marukka, de na masalah apa. Saya kira itu yang sempat saya sampaikan. Tamani kapang waktu? Iya. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Takko engka ada-adakku tappasala, datangnya dari saya pribadi sebagai manusia biasa. Takko engka ada-adakku mattuju ri ada tongengnge, datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla sholihin wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.